non ke bangji ni phain koira troxy arni langhan pathwak lamalong epe chelsea party atum mai kapa du ponche putha constituency circuit arada tuma phan nangche tongdun et nangji pu pherangkya thenglo pen ka chuningri padopo non malom surihini rank koira phli aninkan mp kiliga pharman a party tin setame ahavar tin along tin setame mai kedopon pachimit mepin athe methang a party aphan kaching hondu lapen kapahai ponchiani dore lason si epe chelsea song atum pen setame mp election pharman dode sangsi non malom mai kedopon chimit mepin tanglu lapusona si rongkhang MEC constituency ang kangalong langhan pathwak lamalong non ke bangjini phai inkoira troxy arni epe chelsea party atumpen mai kapado ponjia puthak west karbianglong constituency circuit arada tuma phan an atokanu kedo arada tum setame bangso arni epe chelsea party aphan kaching hon arada tum an nangche tongdun edji mate mai along RD nangchi pidun rinti thapusi kachuning ri padopon labangso arani mass joining setame padoponji komada bang phubang phisi epe chelsea party aphan ningkaching sama bangswarni deng ponji pusi pherangkya thengno pen lamthe chipak langpo dongkamukam pen robinson rompi news fast karbianglong itum la bangso media thenglo pen itum am the chipak lang la hello itum non ke bangji ladak 27 ni mass joining la pen awareness program dak langkhana philong sipi po la sinili bang ki pungtung bang ke dak karbianglong arat la pen dak itum 9 contency is west dak west karbianglong lo 9 contency president secretary tum la contency ko atrok president secretary atum phan chuningri la lo nani tum bang so arni nang kitun pet pen dak lira lo nang ki pidun phansi ni pen apangsi chuningri lo apen thu itum la bang so pini dake pha bang la hello atum pachini bang la hello dak itum MP itum jaya thar sa phan dak chokha duji la pen elitim la itum is west karbianglong atum tan chi dongji asi alir lo nang pidun ya phan ni hin pen chuning ri lo la dak bang pet pen itum non ke bang ji MP election bang ke itum jaya thar phan pe hai nang po pusi itum la bang so media dak itum lang hana long ki bilo aso program lasi kaduk abe karbianglong atum ta dak bang pai phan si ki sini di juru lo lalo dak rongkhang constituency arlo mate dongkamukam town area angkang along ward number 4 pen ward number 1 along silap bangso langhan FC rongbin pathua klam along si non ke bangji tarik inkora troxy mass joining lapen awareness program tv po lasi constituency tin president secretary han ke nilitum bang ta dam et kiun edelo aposi la social media mate la portal news tum han an si labang so 9 constituency president secretary atumbang kelang akoti injir tum abang kel nan chitong penui pusi labang so media hoi pen tuning rilo asi labang so kacho phalong bang ke sar jaiga thar do po alhi sarpo ke lapen ri sang ho tum duet po l18 da do po lasi non mp ke bangi phan ke ilitum pa haidun de lote ilitum kumahan se pa hailang di so phan si tum bang ke mp bang ke sar jaiga tharan chotoy no thek ser unitum chini se alang di phan chotoy dun lo lapen ki jutsi bang ke 9 constituency president secretary tum bang RD Chandra ladak alir acham lapen RD nang chipi dun di phan si chunire lapen ki jonji atum doan la BJP pen chenglok kapre ka song long pen ki jonji doan pustame ladak langhan FC rongbin pathua klam long le nang jon dun sitane dak bang ke welcome le tum bang ke non MP election phan bang ke itum pustame dak rongkhang bithung hamren afang si dak bang ke itum cherap lo sitame maya chu phapon bang ke dongkamukam town area pen si maya chu phapon tang ke pining la ningkan suhi ren terakhir ningkan LNP ini ke bang ke ini kalau kita lebih ekonomi atau senang itu ahin mendan ko an la special si ke hayang ring do nili tumbang ke kachisik bang ke chisik meket si dolo apuling tin along bustame tumbang ke awareness damon lo lapen campaign bustame ajubang adibang tame dambon lapen wrong rup bustame itumhan na welcome ate itu na respond mesen si radet la karbinglong lapen di mahasaho
arat sitame EPSLC ke claim ke dam mesen la pen sarjai kathar nang ke jam mesen ku chini si alam nitum thame nitum public awareness ke dam la don door to door ke dam bustame nitum han na receive dum bang chingki jithan stame mesen lo la pen ke claim ke dam stame na ceram cito dum peglo tentang program ini long bang ko anar mu sedak la pa join ji nang non bangke alis nangkile bangke don pharoini si nang le cholang sitame lapen abat si dui ma busi ning mate ning che theda si don pharoini bangke alis nang le vek lo lapen nang join don vek pola bangke ada ke labang paruh ini ku bang kupia konstituensi la jel tan la bangke rongkhang bithung hambren si dak tebok terai si alis bangke nang le cholang si nine constituency bangke mama tong nai jon din ne la bang kita lo stala constituency ke thom bangke non nang jon din pan bangke bang pharo don pharo hini bangke non make list long lo asimu hala 27 ani bangke don pharo ko ba dokok ta haji stanon ko bang pharo ini silong kono sirong di so kam long dak special sipen meeting padu panci asanang litu men ban ka kopisi pacini dra than pacini Lalu nang linakar ju alam thelak belon nang linakar ju alam thelak belo nilitum ke taring kor proxiar ni bangke nilitum katu kavi karbiang long arado an pat pustami nilitum dak langhan patuak tam long si nilitum IPHL sia meeting te pisin nilitum biporat det karbiang long arad afto anu arado an pustami kacim karjulong penatum an kekebang etji pansi nilitum tuning rilo Bumen bing tumahin an pusami sor ni ke kor proxiar ni an bangke jat asai le du pusami mithanga sai ji kopen pusami dak arnu cha ong dun ji phan ke rang hi phan sing ni kim pen tuning rilo impen donon nangke leji eprang nangke leji arni ding o ilonon election por lo lasi kuma phan si akti ma kuma han si ke no ma ko so bang si kineng ma ko so bang si ke mi ma la bang si ni tum bang nona bangke non iprang ke rang hi election por bangke akimi senator warsi dam nangi pusini len pen ke tuning rilo pen ke dotulang kandidat tadu pik non ke rangi kandidat du pik si kandidat du opusami ko masa ki meto warna kita pon mala phansi jong ponsi la phansi jok mai ma pusini lihin pen ke lining matha tangte la pininga sengkan la MP election ke nonang tibok bom ni thon la puson sidolo la puson se nangli tum la arswar lo hin bentame pininga sengkan la EPHLC haji pu anang ring dolo Lili tum ninga chet ke 100% ke hedi 100% ning chet dam ke la jai ka tha ke highway ko ning chet dam lu athema rada kisung ke kadu kabe ta chini et lo mati rada kisung ke kadu kabe pusame chini kisung ke jok ke po ko anu mak idikar bia khai tum ke chini et inglong aratung ko ansi ke do kisung ma bang ko ansi ilipana chinek ka holoma la ke kadu kabe ta chini et mati di amala sinuli hin pen ma thadam ke Kongres ai phane Kongres hane jok pusitami puthak thara BJP hane jok puthak thara tuwar sikna kangting nang ki ponji la pusing lining matharat phan bangke ratun mathadang sikusoni sitami ningi dak lining mathabangke akimi atuwar sidam ni putela jai ka tharan sipi bek nang po pahai bek nang po pusing lining mathalu aku chuning ripadi krim lorat hantanil ke lamta kaning jeta hedilaan isparu edemai list taklem rosan situ ko sami chuning relate tholon kadu ka viarat han pusami la sipi bek nang po ben kedan ko roxiar nita meeting ta atok anu ibi kitiak lemang phar sa kisar phutum an pusami armong na chopo ong dun han ke ni hin ta chuning relate tholo Para proxiar ni bangke ladak itu masar jai kathar alangli non EPSLC pen MP gili ka chepati donji alangli phankang thumkar ne lapen ke itum ladak dongkamukam DTC pen itum siksidul awareness lapen ke itum mazoning tum deng ponji labang so program sin tum deng ponlo posi kaddo gawe dadak candidate aphan tu itum kang thumkar ne long karbiang long arat mate dak west karbiang long 9% constituency president secretary dom tamel bang solong ardinan chipi duning pesin nilin pen chuning rilo lasi kaddo gawe karbing long rata bang pet bu pesin ning thek long pen dolo lasi lapen ke yes west la bang so constituency 10 long ko trok constituency president secretary dom tame bang pet bu pesin nilin pen ning thelo lapan chalo lapu alang li pen ingethuna suan thong rong ne Dah sebelum